I can imagine something. Sponsor. What's it you? Dag tranen. Kapom is kat, kapom. Kapom is die lemoen. Dat was nou toch goed geweest hoor. Enfin, maar het kost. Peto. Kijk of ik die volgende keer. Ja, maar die skille eet nie. Eet hom binnekant. Eet hom so. Zou ik lekker eens gaan doen? Dit is wonders. Slag. Wat sy kan ook eet. Kyk wat sy hom. Ons druk die knoppie. Dit is aprikoot. Kijk, zij geniet het allemaal zo lekker lachen. Mama, je moet schoon van Alma. Dat is het. Kom maar weer aan. Je was zij rol eigenlijk zo. Was zij blij op? Ja. Het kon niet lekker wees. Oh nee, kijk, jij het erg. Ik klaar. Ja. Ja. Kijk, dat ook. Is nog lekker? Ja, je morst nog. Ja, nee. Oh nee, jij.